Gabinete Prezidénsia Repúblika liuhusi Servisu Inkluzaun Sosiál fó apoiu nesesidade bázika ba avó Beatriz ho nia família. Hafoin Grupu Mídia Nasionál ka GMN TV fó sai reportajen ida iha loron 22 fulan Dezembru, tinan 2024, kona-ba avó Beatriz Mouzinho Pereira ho tinan 65, ne'ebé sofre moras defisiénsia intelektuál durante tinan 40 ona iha aldeia Kasnafar, suku Dare, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili. Iha loron 24 fulan Janeiru tinan ne'e, liuhusi Gabinete Prezidénsia Repúblika Servisu Inkluzaun Sosiál fó apoiu nesesidade bázika no sasán sira seluk ba avó Beatriz ho nia família. Durante ne'e husi Gabinete Prezidente Servisu Inkluzaun Sosiál fó apoiu nesesidade bázika maluk ho defisiénsia sira, maibé tuir orsamentu ka kbiit orsamentu ne'ebé Servisu Asesoria Inkluzaun Sosiál iha. Tanba ita haree, ita la'ós ezekutór, maibé ita servisu asesoria ka servisu advice, signifika ita fó hanoin de'it ba parte relevante hanesan Ministériu Solidariedade Sosiál Inkluzaun ou Sentru Solidariedade Sosiál munisípiu nian atu haree ba asuntu. Husi Gabinete Prezidente Servisu Inkluzaun Sosiál iha, ami fasilita ai-han uitoan ba ita-nia